Tuisa sakatei berani yakrai senamjak yapri sewi yakrai parangi gana thangba thapa senamai dek box sajak mai kolai tonglai man nugisi hama kolok rohori khasrang seo kepal hamkata ini salai tongo sinia borok mai kol tutui kesagrang no nugui baksa sere ke obada sela hinis senglayo obo haping kaminda angka hinai kesagrai sengmani ni omono haping kami ni sao o borok tamong khasawro tini ni sengmani o borok sabiro kaina ni kok senglayo sabne sa ni sengmani borok sepalai ni salayo biang phaiba nungle ni kesagrai ni babu songni saksalai khoroksa singo kesagrai saka pura songni nogo phaimani kesagrai hai hini sakeno o nang khumulung ne bini baya phinmada nei sangai kesagrai no lok nasiklayo purai tabung no nong ni nongkhor thango lama malaya da nei o borok kesagrai no sango malaya ble nei kesagrai saka nang kesagrai da ni singke ang no so teisa o borok sapiro tini sepale ni kok thik khlaina nok tolawo kwa khungsa tongo orono kesagrai borok bai kok salai tongo sepalini sakri offer mia post office ti sokpayo selahin ke khana sira wisa jao bobona sepali no kaina nengkha kono manai sanya hini sepali kaijana ngai thanga okok khanawi kesara sawi man thanga sepali no hengra hini kesara ni bekha khamai mokol tei mukti yori phayo hengra bo mokol mukti kupulungke tola naiklai kabui tongo bui salai tongo mia o farman pun sini kapmani iko nasik badi tabo kabui na tongko kesagrai nok bekak phasing himi hasam kawai tongprono hengra rituku bai mukhang kholobui nowa habui thango kesagrai nowa thangi sabo tong rikisa khane da mano hini sake hengra tei tubui sao hindi tui da kesagrai nang kipil thangjari ani tini kok sungo buinono oro nukhe ani kaila panda angogla afro kesagrai ni bekha khamsawi gunda khoki khamte ke khamui tongo kok sana nai bo kok jari maya kha khamsa jak bumaring hor tongo maklo hinai kesagrai singka hengra nangano bahai kuno saholia hengra sao nono sawitam khlainai ani babu sirang kari manlia ke ang nono hamjau hunai nung bai bahai ke kaijang manai ang nono hinmarok anona kadi nung je jaga rang kebang tei malkung rong mano orono kaijak de hunai hengra kesagrai no sao kesagrai ni kha afro phano khamai tongo tabuma babu song sawi rohoro kuno manjai phano kajak sidi hinai tabuk tamo khlainai sade hengra kesagrai bono sangka da kesagrai jora lai thangka ang je borok bai kaijangna nai tongo bo belai no kwrui bo khna sira wisa jao tabuk ani o sakri bini langmo subawana boi kwbang ma no sao nang sakri man tutui da khnai ranai bai kaijangna nai tong hinai kok kifil rohor de hinai da kesagrai ang kok sake nang te budukhu nangjagana anom mana bagai kuno samungta khlaidi maya ke bukhao dukhu nangnai je mansak borong no suba mongredi bukhao khaksangma manai da kesagrai wan sugui nai di kisa chini dofa tei horani buri rongni kok je kwrui nukhungni buri kaijana furo selano rangsagri sak manai ri manya ke borok nukhung khlaiai de tongnai da kesagrai nang thangsidi anona karjadi boma bono ringui tongmani bagai bini langmon hamjamani bagai kesagrai bo bai tei bo kok sawi phaina mosungjagmani sabolia teruk phirogui muktui huwi haping kamini nongkhorui phaika